Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaumanĩa kĩla ũkũweta ta atongoi amwe kwĩthĩwa maitũmĩa amũika kũmatetheesya kana kũtetheka kĩ-ũteti, ayasya ĩvinda yoo nĩ ĩthelu. Aineenea kũya Kĩkũyũ kaũntĩnĩ ya Kiambu, Kindiki easya kana atongoi amwe methĩĩtwe maitũmĩa amũika ta mbũlĩli masinĩ sya kũmakũnĩa kula na andũ ma kũandĩka syĩndũ nzeo ĩũlũ woo. Ayasya kana yu mĩtuo ĩsu ndĩĩtĩkĩlĩka yĩngĩ. Mũsaũ. Ni fire si fire, ni noma si noma. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwaweta ta ve amwe ma ateti methĩĩtwe maitũmĩa amũika ta mbũlĩli no kana kũtwaĩĩsya ũteti woo, o vamwe na kũmatũmĩa kũandĩka ndeto sya ũteti mĩtandaonĩ. Iko viongozi wengi wanapiga mdomo wakiona vijana, wanaona watu wa kupatia shilingi 100 ndio waende wakapige makelele kwa maadui wao wa kisiasa kule kwa mikutano. Ni kweli, si kweli? Kuna wanasiasa wakiona vijana wameona jeshi ya kupiga makelele ya siasa, anampatia shilingi 200, shilingi 500, ati uende ukapige makelele kwa mpinzani wako wa kisiasa. Wengine ambao wanazunguka Kenya hii wakiona vijana, wanaona goons, jeshi ya kwenda kupiga vita ya kisiasa ya wapinzani wao. Wengine wakiona vijana, wanaona bloggers wa kulipwa shilingi 200 waende mtandaoni kutukana viongozi wale wengine. Mimi fireman, mumenipangia nini? Kindiki nĩwaweta ĩvinda ya kũtũmĩa amũika ũtetinĩ ũte na mĩsingi kana woni o na mũvango kwa amũika aya ta ĩthelu. Muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging, na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine. Who has a better plan for employment and job creation? Sio maneno ya violence ama ukabila. O ĩngĩ, mũnini ũyũ wa president nĩwaweta ĩvinda ya siasa yavika makeetetea, kũu ayumya ũkany'o kwa ateti ala matathũkũmĩte mwene nthĩ. Kuna watu wanazunguka hapa wakitisha wengine na mambo ya kura. Kura itafika, na sisi zote ni mafundi. Sisi ni mafundi wa siasa. Hiyo siku ikifika, kila mtu ajitetee. Lakini ole wako kama wewe ni kiongozi na haujafanya kazi, hauna kitu umefanya, haujasaidia barabara, haujasaidia stima, haujasaidia maji, haujafanya empowerment, haujanunua hata chai, shauri yako, wewe utasafiri one way. Wacha nione mbwekse, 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 mbwekse. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.